Mari, bahan Alkitabta, kitab Jeremia 1 ayat 5 seh 8. Bagenda kata Tuhan. Pendilo Tuhan man Jeremia, "Kupilih kam, ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh, enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa." Ningku ngaloisa, "O Tuhan si Erdolat, la kueteh uga melasken kata, mudasa denga aku." Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam mudasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa ku ja kam Kusuruh. Kataken man bana kerina si Kuperentahken man bandu, ola kam mbiar, sebab Aku kap ras kam guna mulahi kam, Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Shalom, shalom man banta kerina, mejuah-juah man bandu i ja pe kam ringan. Salam sehat. Aku tubuh enda gelah jadi pasu-pasu man doni enda ibuat arah kitab Jeremia. Jeremia e kap sekalak nabi si mbelin i bas Kerajaan Juda. Ia ipilih Tuhan jadi pesuruh nabi. Jeremia nggeluh tupung pemerintahen Raja Yosia. Jeremia memperingati bangsa Israel guna bertobat, adi lang bangsa Israel ibuang Tuhan ke tanah pembuangan. Ayat 5 enda nuriken man banta maka ope denga kita tubuh ku doni enda enggo ikepeken itandai Tuhan, janah enggo itetapkenNa kita segelari bage ka pe kita kerina anak-anak Dibata, aku kam, kita kerina teklah min sebelum kita tubuh ku doni enda, kita enggo itandai Dibata, e maka kita enda anak-anak Dibata. Selaku manusia biasa, Jeremia labo ngasup ndalanken kata Dibata guna memerintahi bangsa Israel. Erkiteken Jeremia nguda denga, e maka kita pe selaku anak KR labo situhuna ngasup ndalanken undang-undang Tuhan. Rusur denga kita ertoto pe kisat, gereja pe main-main, rende pe main-main, PA pe kadang kisat nge, rusur isuruh orang tua kisat, rusur erbual, e maka labo kita situhuna ngasup ndalanken kata Dibata enda. Ayat 8, tapi Tuhan mereken pergegeh man Jeremia maka ola mbiar, amin nguda denga pe, tapi ngasup ia guna mberitaken kata Dibata man raja e bage pe man bangsa Israel. Janah Jeremia jadi nabi si mbelin nandangi bangsa Tuhan. Kita pe min gia nguda denga, ola mbiar. Isuruh ertoto, ola kataken la beluh ertoto. Adi isuruh rende, ola kataken la beluh rende. Adi isuruh baca Alkitab, ola kataken la beluh baca Alkitab. Sebab Tuhan si nemani kita, e maka adi suruh kai pe i bas dahin gereja pe anak-anak lomba baca Alkitab, rende, khotbah, ola mbiar, sebab Tuhan nemani kita. Penutup tema sermon kita sendah, aku tubuh guna jadi pasu-pasu, Jeremia tubuh guna jadi pasu-pasu man bangsa Israel, aku tubuh guna jadi pasu-pasu man keluargaku, man gerejangku, man kutangku, man bangsaku, aku tubuh jadi pasu-pasu man doni enda. Mari kita. Tuhan, puji Tuhan, enggo iojur kami kataNdu Tuhan, enggo ipasu-pasu kami Tuhan, puji Tuhan, amin.